那么你们来采集去啊，采集去是吧？Thank you.
can't play you, you know, it's fine. Hey, stand, okay, stand. I'm bringing the shuttle back here. Okay. Why? I don't see you're using the shuttle back here. I won't try to do quick already, you know. Yeah, how do you play? Thank you.
Sekarang ini gigit. Panas. Gilis gigit. Panas. Kau cairan. Lumayan. Gigit gigit. Cendek tapi kok ini. Kau jadi. Tiga. Tiga. Konten. Sani. Sani. Tua. Ibu tak apa-apa kan? Ya, orang ada di sini. Oh, Sudah. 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 Sudah